La guerre est finie. La messe est dite. Je suis qu'un vieil immeuble qui s'effrite. Il n'y a plus que les doutes qui m'habitent. J'ai des petits airs de stalagmite. Et encore moins mythe que stalag. Parfois on n'a pas le nom qu'on mérite. La cité de l'espoir. Stop blague. Mon triste négligé entre gris et fade. Voilà, mais j'en suis le premier infligé. Il y a de quoi perdre la façade. J'aurais bien aimé, moi, être moins austère. Que les gens me prennent en photo, qu'ils me sortent en poster. Qu'on se souvienne de moi à l'autre bout de la planète. Qu'est-ce que je donnerais pas pour un petit squat dans leur tête? Ou sur les pages d'un livre. Même un album de vacances, mais je m'écaille et je m'encuivre. Mes fenêtres sont condamnées au silence. Un jour, j'aimerais bien que quelqu'un me caresse d'un pinceau ou d'une bombe, que mon sourire apparaisse, que je puisse me revoir comme autrefois j'ai été, non, mieux même, en peinture, immortalisé pour la postérité. Qu'un gamin fantasque qui dépose une fresque, une peinture rupestre, une rune, une arabesque, que je revienne enfin un cadre qui se respecte malgré l'imbécilité de ce grand dadais d'architecte. Non, mais c'est que j'aurais pu être pin-up. J'aurais pu poser si on m'avait osé me glisser ne serait-ce qu'un baiser. Si on m'avait fait chanter, crier, rire. Moi, vous voyez, c'est pas trop mon rayon. Les murs ont des oreilles, mais on n'a pas de crayon. On a juste des petits airs de stalagmites. Et encore moins mythes que stalag. Des fois, on n'a pas le nom qu'on mérite. La cité de l'espoir. Stop là. Voilà.